sortu de na a werkelijke Sabbat. In een video disi wotaki abra sanscrivi abra a Sabbat ini a nieuw voor bontu. A video disi na een vervolg video fu tufude video san bemeki na fesikaba. Den video disi abi aning fu sai de Christen no eholi den Oude Testament wet nanga sai de Christen no eholi a Sabbat. We luku fos fa a Sabbat ben oli ini a Oude Testament. Tewi eluku Exodus 20 vers 8 à 10, Exodus 35 vers 3, Jeremia 17 vers 22, nanga Jesaja 58 vers 13, da we eshi taki a Sabbat abi tu pisi. A eerste pisi e taki dat a Sabbat na wandi fu rostu. Rostu fu asking, you no mag doen no roko tapu Sabbat. Nanga roko den tekst e bedoel, you no mag doen next sa you going to do tapu tradi. Dus you no mag leti faya in you oso. You no mag ki roko tori en you no mag moto na you tampresi ook doen. Het tweede pissie is dat je moet holy en heilig. En je holy en heilig voor de bezig nanga gado. In een oude verbond de bekan kiri you if you bent do roko tapu a Sabbat. A Sabbat na a wetsa eteki wie zou je moest do tapu de fusebi de fu a wiki. In een oude verbond gado be mandi if you no ben holy a Sabbat leki fa a wet ben taki. Gado be mandi omdat a Sabbat be de wansansa be soli kuna wa moro biki sani. Dus if you holy a day, maar you no holy de regel voor a day, you no holy a Sabbat. Of you broko a Sabbat, leki fa de jube broko a Sabbat in ya oru verbond to differenti lezi. Furus ma denk dat ik Christen puru a Sabbat fu satra kona sonde. Maar usabitaki a no a day e meki a Sabbat. If you wani holy a Sabbat, you must holy en leki fa a skrifi. En dat Christen no tapu sonde. Tapu a Sabbat, you no mag doen wan roko. You no mag letifaya, maar Christen letifaya want we boli en tutra roko tapu a sonde. You no mag taki rogotori of trasani sa you be kwenti to tapu Sabbat. Leki Christen we taki ala soort tori ala day. Dus Christen no holi a Sabbat. Christen gebruik a sonde fu holi kerki en sobung kona makandra en ambegi gado. Christen no erus leki fa a skrivi taki de musurus in de regels fu a Sabbat. A Sabbat kan de wan day fu ambegi, maar a day fu ambegi no abi fu de a Sabbat. Want you mag kona makandra ala day fu ambegi gado. Omdat ala day na day fu ambegi gado, leki fa de apostel ben holi koma kandra ala day fu dini gado. E fu Christo no ehoro a Sabbat tapu sondi en de no ehoro a Sabbat tapu satratu, dan fa de kan taki abra Sabbat. We broko brokenja. A Sabbat fu de Christen na moro bikisani. A Sabbat fu de Christen na wan fu den san sa Jesus vervul fu a oru verbondu. A skrivi dat die a wet na wan schadu fu de san samus ben kom. Den tekst is weer lezen in Colossense 2 vers 16 tanga 17, nanga Hebreeër 10 vers 1. Sana amoro bonsan samus bekom. Jezus no bekom voor niet de wet of den profeet, maar Jezus bekom voor vervullen a wet. Dus a kon voor vervullen a Sabbat ook toe. Daarom Christen de ondro a Sabbat voor a oude verbond toe, maar de ondro a vervulling voor a Sabbat. In a Sabbat voor a oude verbond toe, ube feni reus voor sking, nanga ube de bezig nanga gado. No, uno eki serieus voor sking wang, maar we eki serieus voor utsili ook toe in die awandide heilig en dat ina Jezus. Jezus ook geeft rust. En dat op een bepaalde day, man rust voor alla day. Dus Jezus na Sabbat voor Christen. De tekst die we lezen in Hebreeër 4 vers 8 à 10, na Matthäus 11 vers 28 tanga 30. Jezus begint een pingi die abede na grond tapu taki eng na masra voor Sabbat. Dus a Sabbat voor Christen no de tapu satra of zonde, a Sabbat de ini Christus. If you dena ini Christus rust, you sa feni rust, leki fa gado ben rust voor den roko fu eng. Fa je moest verstaan a Sabbat rust precies. In Genesis 2 vers 15 gado poti Adam in a paradijs voor roko in a paradijs. Bepaalde Bijbel vertaal apisi voor a tekst die trafasi, maar in a Hebreeuws a woord sa gebruikt ja e beteken roko. Als je taki di gado puru Adam na a paradijs, a tegi en taki a roko pontranga. A Nederlands woord die sina zwoegen. If you know in Christus, you know e roko, maar you e zwoeg of you e roko tranga. You silly no e firi rust. Matthew de in Christus, dat you e firi ashwiti fu a roko bakaleki fa Adam bing roko. Te you e roko you e gemotiveerd en you e tevreden en sagado e bless you. If you know in Christus, roko of stress you constant. You know of any plezier inside you into en by. En san no osali you want you no de ini rust. Tide de you sabis masabi boom voor money. En toch de kiri den strefi, omdat de man keri rust. Leki wan Christen, we moest geniet voor a vervulling voor a Sabbat in een nieuw verbond. Daarom a Sabbat voor Christen, no de wan day, maar a de wan fase sa ala suma musmango ini. Mi hoop dat in een video disi, mi jakling ko ini atori voor a Sabbat voor een nieuw verbond. Meki, Gado bless you.